Ang nono ham jago. I love you. Ang nono ham jago. Ang केबुनी किरिया. आप लोग कॉन्डाट सांगमा ने बोला कि आवाज सुनना है, नॉर्थ ईस्ट तक आवाज जाना चाहिए। डैनियल लांगथासा ने भी आपको थोड़ा चाबी दिया, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं, जो रास्ते में अंदर आओ तो थोड़ा सा फोटो लेना है। आओ आओ अंदर, सब लोग आओ, और एक आवाज में पहले यहां का तब यहां का, ओके? मैं बोलूंगा तिपरासा, आप लोग बोले आई क्लब। खड़ा हो खड़ा हो खड़ा हो, बैठे से कुछ नहीं होगा। ये आवाज नॉर्थ ईस्ट में नहीं, अनिमेश पार्लियामेंट तक पहुंचना चाहिए, जहां में प्राइम मिनिस्टर बैठा है, होम मिनिस्टर बैठा है। तिपरासा का दिल का बात जाना चाहिए एक आवाज में, तिपरासा। अब यहां का देखना है किसके पास ज्यादा दम में या यहां में। तिपरासा, इसके पास ज्यादा दम, यहां में, अभी यहां में, फिर से यहां में हम लोग। तिपरासा, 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 थोड़ा ज्यादा है यहां में। अच्छा, सब लोग एक आवाज में, वी आर वन, ओके? वी आर वन। वन मतलब वन नॉर्थ ईस्ट, ओके? वन नॉर्थ ईस्ट, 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 वन नॉर्थ ईस्ट। अभी मैं बोलूंगा वन, आप लोग बोलेंगे नॉर्थ ईस्ट, ओके? वन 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 वन। अब कैसा लगा? ये पहले अकेला था, अब अकेला नहीं है। अब सब एक आवाज में थानसा होके, कॉनराड सांगमा, कॉनराड सांगमा, कॉनराड सांगमा, जेम्स सांगमा, बीके रांगोल, मुलुमो किकोन, डैनियल लांगथासा, हेमचंद्र सिंह, अजय एडवर्ड्स और तिपरासा। बुबागरा का नहीं, बुबागरा बाद में। तिपरासा आयुक लोथोंग, तिपरासा, तिपरासा, बेलानो हमबाई कुलुंका, we will fight as one। Bilang lam sugo joto nai tongnai tamuke bukuk sungna ani Altria Entertainment YouTube channel o hangga norok thumbnail le title nugun norok ahamke bojima khana te saimang khana hane angkha khlayo tinini ketal video o hangga ke norok nugi mang khana tabuk chini Tripura rajyo o chini boba gram busuk khlaiye kobor chawoi te Tripura sarokni manthai no tubnani bagai busuk khai a kobor hai khlaiye ayong waisa kai bo himai tong te naikoli tong Tripura sarok no tiaba asuk kai no wan sarok te 10 gang ge bro buji win har mangkha o Tripura rajyo o boba gra tabuk chini 10 no sokomono ni bagai te chini gobang ma vacancy rok te chini manthai rok gobang mano no jono attack khlaina ni bagai o boba gra tabuk Tripura rajyo o Tripura sarok no siriwoi kha siriwoi chini manthai rok no borok te attack chengnani naitonga nei borok bukhao wansugoi tabuk chini Tripura sarok no rang bai riwoi tabuk pai tono tei amoni bisingo chini Tripura no rang riwoi bolai riwoi bethano ni borok tabuk naitongo tabuk tei bukuk som hangga hangke gobang mawanji rok kaham ke no saimano chini boba gra no tangai hingga hingke chini boba gra wngkha
Tiprasa rok no kaham khainani nayo tei thinango kolok kotokhai dungsai rohana nayo tangi hingangke jesupano wanjei hindi poruksa hindi borok tei lori manja dikhe tabuk no jora tongsani Tiprasa rok no kusugo karibui kelangnani musungjago tei amoni bisingo wanjei rok mokol kusung khlaiui jolijagui tongo chini bugagrano simi sukumar makangkai wanjei rok belai kheno sadi nungjangnai nunglainai chalainai bak koto ratharui tok koto ratharui bongni amose bongni imang phiaba chini bugagra bo kiriya tang hingangke bo direct sai tongo ang kotham tongsa Tiprasa rok no je sakai no kusugo kari kelangnai tei kwbangma je chini mathai rok no bo maniwui kelangnai bo smai tangjak tongo जों आवनो सिनिबा जों आसाय tongo जों te phanoi tongo chini bugagrano hingangke tabuk te bukhokson abono teino tabuk chini bugagra samano khnaui chini PM Narendra Modi chini Pradhan Mantri borok bo saimano haifano tangai hingangke PM Shri Narendra Modi chini Tiprasa rok ni manthaino phiaba rinani musungjago rina musungjak phano kwbangma aro tongo wanjei rok 10 15 jona tongo 20 jona tongo borok aro jesakaino mana khai kasoi tongo tangai hingangke Tiprasa rok ni manthaino rimangla tangai hingangke Tiprasa rok no Tripura rajyo ni sukumor se painani tabuk je जों wanjei rok isuk manui tongo borok no chini slai kwama toninai hingangke aboni bagui se PM Shri Narendra Modi bo riwui manja rina musungphano tangai hingangke aro je jaga PM Shri Narendra Modi simi signature ma bai chini Tiprasa rok ni manthaino manja aro Amit Shah jesakaino bini signature marnai rina phasingpano aboni bagui borok signature nani gosia te aro kwbangma pot songjak leader rok borok ba aro kasuo tangai hingangke rimangla aboni bagui se rimanjangui tongo जों manjangui tongo chini Tiprasa ni ekor besaka kapkabui sanka phiaba asukbaino PM Shri Narendra Modi ni bokha asukbaino maya ungjak phano riwui manja tangai hingangke wanjei rok akol kri rok borok kasuo jiwo lamono bo khoroksa rina musungphano bahike rimanai te 20 jona se rinani gosia te bono jesakaino जों tabuk rang bai जों pai torma haikai bono kok baino borok 20 jona borok kok kaham sawi Tiprasa rok ni manthaino naragui tono lama kesaro phiaba obo haino chini Tripura rajyo bo bugagra saisung jiri khokkhogui satpano borok aro te 20-25 jona ahai wanjei rok tongo mantri tongo tei norok nukhna chini Mukhyamantri Dr. Manik Saha hingangke te kwbangma aro leader songjak tongo tei kwbangma mantri tongo wanjei bosongni borok mangno aboni bagui no chini Tiprasa rok ni manthaino जों tabuk suk joratui asa gang khai chiri khoi tongphano जोंनो borok riya जोंनो borok riphano borok ni rank komia chini bo rank baria bongni bo rank komia tangai hingangke borok जोंनो rina hingke rimumano जों jono odek je wngkhamu aro bisingse borok bongni bwkha sitra tei hinjabai borok Tiprasa rok no kolok kotor wngnani kirijago bwskango aboni bagui borok chini Tiprasa rok no Tripura rajyo ni borok swkmaiui borok paisugui paimangkheno borok chajago borok tabuk जों no 100% no 10 no 50% Tiprasa rok no 50% je borok rinani musungjaga phiaba chini Tiprasa rok hingangke जों tabuk chiri khogui sanui tongo chini bubagra te Tripura rajyo ni Tiprasa dokha rok jesakaino जोंनो एकट Tiprasa ekot marinai te जों aro 100% no जोंनो 50 khono जोंनो marinai hine chini Tiprasa rok already gosiui tongo te aro kebeng phaika kwbangma party ni neta petua rok tamo hine kebeng phaika Tiprasa ekot tekor nanya tamo hangkai जों tabuk je sorkar tongma orwono norok himui tongdi jetingno mannai
borok no mo ni sao phiaba borok kesaro kebeng phayo tangai hingam ke borok no sai khna rwano rangni lobi rang pisa misa 5-6 lakh borok ko 5-6 lakh ri kan no tiprasar ni phasingo borok je sakai no hamya sanai te bahai ke tabok thansa anglai jama jagao hadulo ekhano khitare aro wolfrangai pisa piringkai ro ribanai abo haike sini tiprasarok te kebangma porcongjak kotor-kotorok borok kami amsai tongnai lukurok siarok no borok thokai pisa piring khlaiei borok yang waisa khlai bibaran to khaiei pisa piring khlai sebayo aboni bagai se sini tiprasarok tabsuk curate thansa ngi manja te aboni bagai gawan sini PM Sri Narendrah Modi song te sini tiprasan man thainobo ikoma hikeno pokte pogruwe te yango Dr. Manik Sahabo taibo gus dai tongoyo sini PM Sri Narendrah Modi no amoni bising tise tini tiprasarok ni ekor manya ngai tabukse jorate bosor khiklai tonjago ngai tabukse bosor nor saima kan khaklayo tini ni video wa norok pulan si paithak jora video no nai tum bagai dharona bilai beta kino paitlaya hambai